Bia sana omwanje morito chemba sema koruchense mochia Cardinal Lotunga Mosocho ekinegeti kyabo konderero yiga etimu ya Torrente yemekainde kuna Kisii Hockey Falcons Club yunero etimu ya Torrente yasoko kuna Kisii Falcons Hockey Club abarase ensemera bakorera amaigeri abasege kegetambi twachire ko batarira komanya mange alengete gosori ya hockey na kieko gosori urabona kibacha gitira baote buna korega sorongo rwa Gusii ubare etimu engia ya hockey na ubare kerengu keigoro kwaiga sorongo rwa Gusii igomba gwata mange rwo suraga niko gosori hockey othe babuna hockey teyo hockey nerororo na baraiga baotebia mange na onyambono kubata naitu ndebuna botambe ngoro kwande mo Steven Captain 001 onomoroberi gwechi gosori tobe komo chakira boniga bakomo ikorende mbia mono sana na chiraiga ndoche amaigeli agendrete ero more full house Lero tole almost full mbabere batatu iga batatokea lakini rende mbaruchi apology chabo entendere konyoleka no migegete gasi te lazima uikegeti gutonyore nabo umubiri uraboke ezo ezi ya igoro nyore nkwa umietase otimoke lakini rende namba tole bado ntoisaini ndio charona bange mole sana kulende para ndake baraga niko kumanya ka editali ya uningo na ndake yanko kusema kigwe nche samalieta ankuru Albert Vuluku inkano erebo singo mata Mosocho ga like 2 kilometers from guys school stogo train ninche captain ya timu ya FALCON abolende tokunya gusuguma ego training tole ntobwate game inde ewe Jumamosi yegocha ono ndege ntekia sana goteba koro kwa Albert nere captain njene captain ono chene captain ndege ntekia sana korende para bana niko manyandake etimu yandake ndi nakie chage jata ono kulingana no muchako na bwe timu yeye etwa chagete buna baby steps tu limo kunya kogosori vijana babere gabato ngwa cheste hockey high school na inche na cheste no bwate stick mchutonye go teberera marogoba ni bagatura bese go meta mario madawa ya kulevya ziko hapa nje tugachaka vijana tu alenge vijana batatu igabane back in 2013 actually 2013 nalito chageti bono limo kunya go kuna igamo komera na bane boka munya gwakira na igo mupira basi tokanya go build a team bado na yakadno mwali ya engakie youth wale gotumia Mosocho petrol station ye main egetinkere kyalenge gabo tingomanya usengwa kiroje getinkere kyalenge petrol station opposite no twagatumire twachiese toro paka around 2017 nalio monyana amwete go expand bono getie kyakagacha igabidi toruwa bono tugachaka kurigi stogo traineri ndakiri mwacha kirene maita Gusii tole tari wasori kumono abanyakira babugucha bali babatengera ngikemo kora gose yari ngitwina usinu mwega tabantu matware interest mono na actually buna tochagete ntora twara interest mete hockey teli game imanyikaine sana Gusii actually so buna tochagete ntoranyora abantu well wishers rende yani no ene chichama ni abarende babwate interest mo igora etelinde iga barore abarutire kende buna lienga kiya election yaro mbale bachipetini yake kubatengera rindo mata bana barakunya rumwana curiosity ngikona bagokora ora bajire bagara batengera abana barabungo chabara bange sana kototengera especially ekero tubwate league match buna Jumamosi ya etantu abwate game gaga etimu njaruete kwerende Kakamega twabwate game ga abantaro nabo baichorete rodo imburanja atwete no ena abana ntobwate high school as togo train na barabo abaguchesa hockey school cyabo erusabo naboniga etoko ba encourage inchumo train mo gain skill ko avoid amangana mange nkali ebinyoro siasa ye vijana ni nyinge mwachakire buna abantu batatu bantu bakego bandi gosori kuruabuna kibono moswete kuru abantu batatu bakamwasike bakamukaba club no gaisi ni muratebe na kantu abire team bona buna tochagete igorende turochi tokanyagwa aka tugacha tukarwe geti kilikia matari tugacha St Patrick Primary 2017 tugachaka go train St Patrick Primary ono ga buturochi konyora renda abantu batororaro Mosocho bunere open abantu bamanyire so we had around 15 players lakini ntura register anywhere no koigo kitukuringa twende tochiese ntwanchete hockey training yoka mwaba tu asai twabagana iga twachiesa kiro monto ira na sobo na ende mambi tumirana twachiesa tugacha tukanyora agoro saringo twara bale tournament every year tugateba ni bono twisanire na open tournament na batoko register na into twende tochiese 2500 ko register team tukagenda 2019 nalitochiete ntangani buna tochiete 2019 tukabogoria gekombe ekyo okay ntu akibogoriti kerekyo chibichanchiro na batoko baoro kileita
bono kuruga burende tukaumirana na students ba Kisii University hockey team. After tumiranite abona barabachire open tournament bono kumirana kurirende turochi barore team nere within Kisii na barabune university they are the only institution yego chesa hockey around bono tugachaka kumajirende nga etimu yeye turabeka namo ntoko be timu enkongo na turangeli wande twagenda ntokoiwe open tournament anywhere twagenda na batuko collect numbers from students be university na into bali tolinsika twarosie timu twagenda. So 2020 elibuna corona yakete nalikonyora bono twatakire to register league corona ga kanse bintu bigatenena tukaratiga koikana ende 2021 nilia chakire na ende koira nanse na ende tukaresume training ya itobono twagachire ya timu na ende kande ngatagete ko imaji suneka ga timu kande ngatagete ko imaji so twaringe ko tokwenda buna tokorotate mbago chaga linde toenda suneka linde toenda Kisii University bono tokunya korotate ga chitimu ichesatu etimu igachega toke oyugisi etimu nere oyugisi hockey club na barabo bono tokabachi timu inye bono tokorotate ga every holiday na bakonyora tokorotate onye ntorega linde toenda itierio linde toenda Kisii University tonyago chiasa linde amo una go build a team tokwenda chionsi chitali league and onsi koigoki. So within that time the idea ya ito yoko register league tukatema ntuna FALCON ntutu abeire tayari ndoche ntoranyora muntu lakini tukijituma ayoru ibere chao oyaru ibere chayo ondaru ibere chae cheicho ire 10 torejeste ntuna FALCON no kwana rekore ya musuto na Kisii school mwa bwatanira mu Kisii school Kisii University bono tu abwate actually idea ya renge ya musocho bono Kisii FALCON players from musocho nero mugori so tugachira vijana vya Kisii University mete bono na students hoko batabi uri willing yoroche na baranyare go changa inchuon board to torosi eklabu yake mutwaga ache nyumba yemo embe oli bagikonya gutoitansi konto kwa ache nyumba yemere strong biatule. So we collected around 8 players au baringe willing baga join na into bali that is 2021 okay na into bali bono tole willing na into to gaicho rende team ekaba around 24 players abone season ya 2022-2023 tukaregister team. That was our first season. Kimanyanda yake ni maiteko yule safari engia ya Kisii Hockey Club obakorira mange gosuka bosi kwebeka mwenkengeria chaiteka sana ngo mwaka 2013 twende bakagaja sana wetani miaka kianda ocha kwa vai club ono ya soire AC league na andake tindwa ya 2022-2023 aliveri ketia steering na bora tevi andake le league ya hockey andake na kichibage kaine na league bono mosoete ya korte mwachora gosoe league hiyo bono esi hockey ebwate chi league sato in Kenya ntobwate national league eyuere nsepi alafu nero super league alafu nero premier league bono echibuna chire sato ekerogo join league ya hockey lazima uchakire national league nsa bono intubuna FALCON no to chakire national league first season yetu acheste national league actually divided into two two regions nebwate eastern region na western region bono intugo chakira kiricho igago chika kamega chiaba matega etole western region of which itole team saba. So the first season 2022-2023 ntu acheste ni season ya itentanga nirende na ende konyora ntura nyore ground ya Ethiopia. So we became number 3 as a region ya ito Western region. We became number 3 eyo ekaera. So eye season ye bono tole nere season ya ito ya kabere se league and things are looking good for us to achieve the paka saa hii buna tolega tole number 1 kwerende table ya ito ni tole number 1. We are hoping into gokore game ya Jumamosi yeye toko win to achieve playoffs. Andake tima iti wanito tefra mange Alberto yore captain kwa timu ya Kisii FALCON Hockey Club otebia mange bina pachagete goskanase banyate kwa bagoika timene numbu ya kiburi mwarorire ndake magaino gosolese chikosoli chire yange tournament kere moteri geti kirabone una mwili kiroswase league manyakaine na kira korre comparison yebe harakabe. So igae se league obuyano bonge boro you realize kero togo soka bono buna sai tokwenda weekend ye Nandi tokwenda Kapsabet nkonyora tole exposure ntokwenda ntokumirana nabantu ba matari game yabo buna baguchesa probably ebintu mbiro konyora ndamaite
ayota maiti. So you learn as much as togo chesa nabarabo nkolan tole kurwesi bali egento kende naende at least ilieta lieto nkomanyekana lirensi kali na bora nyoronde no montore wealthy umugusii lakini omenyete nandi achigweta gusonyore no mwalimu gabo Kapsabet Boys togo chesera achigweta ganga ni timu yanga turochilieta lieto liamanyekande na totebi bwata na inu kenda muri lunch igasingi ya mokora juu in the long run you realize a dream yaito we are trying to nurture young talent na kia kogera tokuira university students tokuira high school students tokuba majese team. So in the long run you realize that it totaite to build a long term team ira ikeno Premier League. Kimana ke kwata vuna kerema cha itana ke mwa wate timu koru suneka timu koru Kisii University na inde mawikira boniga mostly gona ba chire ko bainse ya ino gose ka boniga ka ndora tebe gore ya hockey mona seme ya Kisii weterese timu ya ino bono esichi timu ichi chionsi tu abwate kero togo chakariria ka merry-go-round kali itwachete toka maji juu tu realize tintogo split trochin to bwati sponsor ndo konyara ko sponsor chi timu ichi chionsi go chi league. It's a little bit expensive ko register player yemo 1500 per season na ende ndo bwati monto so ntu to ko request chi player baito changa keliura nyare no ruelibu onde na arura nyoro bwate re chi bubere akorwere 500 eyo so togateba tikatu maji si timu ya mere strong so botambe kerego ika December actually end year ngo split tole totwara community tournament echi timu echi around lakini kere league on we are one team so we picked good very willing good players tokarosie team egerebe strong manje bwana abantu batebune bevangete mbari organized betomire na abagati team jirina ikerira ndake batarante imangi guri emechando yabo chibesa gosikese ngenjo odege ntekerane bakorigene barbu kore konya litangani na kera kubanya kwa bagwe konya makuriye bintu binde ebingao bade kwa manyamanga gori Kisii FALCON Hockey Club yote bya mangi gori obo koli bwabna kwa akaba gosuka gosinga teba ni batete ke ya ndo kwanda eso motimoko inseyeta kiona kora na bo ndage no tebya ndake ese chinse chionsi ni mate hockey kerora mosori hockey kubati ori hockey chinse chionsi nzekiri ndake ora tebe wanchita ye buno mogosori hockey wanchite bune kogosori na ndake kelitera samugwetere ense njebuno monto monyenega hockey kongo kindia ngo chesa bale hockey no ene keroko chiga game yabo odo tindi go follow mono lakini ndende ri go se World Cup ya hockey ro mbu yaba kucheza. So if you want to gain more skill one yes ogo prefer ko watch na nichi clip chiabo juu no ene ngencho bago display yo mupira na bakoranga abantu abana you can learn something from them. Manje bya tebuna India mbuye ko guide na ndakenta betagosana magigore ayinge konye ina maite India baraba ya sogotera matera na chimudu chiritwa ka cheke indi kolende bona na tebuna ndi hockey yabo enya reko baginto bwate kunege ntekeronye cricket yabo mbuye ko cricket ya SA ya India to kwanda somo to korene semo ya kabere atebya mangigore ye timu yabo na ntwera babwata ni bande korwa se timu ye watebya mangevuna bakoko solda uri onde bwensi wanchete hockey watebya kiranya ko bako baikera erinde to sukani bosio. Ndizi TV ubwansu bw'umugusii. Biasa na mwancho mwereta ntakwe mania mangarenge techigo soltosha masemo korutinse mochaka no lotunga mbusocho kakige tikyabo rega trusangane timu ya Kisii FALCON Hockey Club obe tumia sana mate bikira boni ga bara se league ya National League ele league ya NCP ase league ya hockey mense ya Kenya awande na entundeye bagwato kwa sema ni bagwato mokibuna manya kwa baswase league ya igoro league ya kabere mense ya Kenya league ya Super League toko basarona kwa bagasoro kwa ntimatanda somo timo kwa ndake ate bina mwande kwa mukobeka na mukonde entunde yentanga nipi
Maso tasiri that was 2022 kwenda 2023. O tebenda ke ingi kelimu aroche ke ni mwaroche kwetera se league in terms of chi opponent mwaka nyorire for different teams kwa different exposure. O tebia so me how the experience was ese today ntanga. So season ile ntanga ni kwanza konyora umetekero monta chete kayamine tingana chitoki high school ni maite kucheza. Mchenchui. Bono ni timu chirichinde konyora chara chesire chi season kada into ne first season. So around tu aminyogetigu na ndegeti ekenga kie yubunoro che goal post ye chichi akabere boge kaiga bono twacha tugachichenchiga so chi challenge around chi alengo number 1 no ine bikoro tomete oki egutakie ekoro totoro chibano buneke kibwate grip nse bono gogocha ni ekoro tokire flat okonyoro goterera isi so ebinto bune bibono ne ebinto twachite ko realizing ahobe ntatwaletie gekoro tekia tinkonyara kominyoka okominyoka rio kobwate break oswenena ogwa bono ikinige nteke motwa realize ebinto binde no any stick yogutumia kumbe nkomatere ese game na bora nyore naru anchite ga stick ya kaingi naru anchita kagusu bono buna anchi stick ngotumia lazima ebendito na ende ere size 37.5 lakini naru konyoro taite 36.5 na ende engusu bono ebinto bune ebyo ne ebinto lirio le game na lio ko realizinga by the way stick ye yandi toera ose by the way koroto kiagera na tereri bobe ose by the way bune gento kende twacha tukarealize rero iga ekere game ya lirie game ego chiko chaka obwo banko babure wono ko amoko tera no ene geti round moko akesa ikiga guchangamsha manyinga wono mento go swageti okonyoro changamugete kubwaliri twagachire tutarana rakende toswagali tupange line up no yogo chaka toswageti turachangamuka etagekentangani yakabere mwabekirwe goli kamo guchaka kuri kave goli eri na muchakobeka na inu monyora baba bekire ibere inu mureyemo lakini limwagete saiki muchangamugete igamo swageti mure uliga murite tayari ogwake game ngingia Mata senko na watsa semia ke benga bara wante ba kare ba swali gia bali be koyo mupira yo wasira mangana rules nkora chandara ke igo konyo linde kwagenda we kora tebeti and ya ban fada ke session team nyanda ke asi hokiaro menya de nero rokero magene officiating ese hockey mete kwanza officiating ya hockey na vema chitigo chira football lakini tofauti nero hockey no echire falimba bere baligeti game bunego chesa okonyara chire falimba bere bono buna bale babere oyo mako bere side yeye oyo ndi side yeri oyo ore side yeye ari goal post yeri side yeri nera kominyoka oyo ore side yeye ari goal post yeye no akominyoka iga bono ekero bali babere igo si rahisi wakuume okonyora onyoyo tarochi olionde na bako correctinga ya gabu oli nakuno kogoro kabo mupira so tulikoro muraisi Mbate kwa tempura sema ya karuna ese motubate naye esire kwa bagi ya koera kurende kinda kwa bagi kubanya kyomweri andika na season ya 2023 kanyara kwa bagi ya koera kwa dore 2023-2024 madembro mwaru tadege bikoro tobika na irina kwa timanya ndaki postorite ni team ni maite de momo chese mwaruche mbuya mtu wa restructure chire buya magwe maybe new players para strengthen chise mo chiri mora ba kimutu wa depth timanya na kimwanya kwa mogwe konyi aido entunde tore ya 2023-2024 so sai kiki ya happenity toro chintu abwate players tutarachi ko register FALCON players imbali ba sobongusi lakini bale gochesera chitimu cha Nairobi but bono buna baigwete timu ye trochi timu ya anka ya soire National League season yentangani batemire lakini mbara perform buya so kuna players walitoka Super League baga join iga National League so to strengthen timu ugo mtu anyorete chi player buna batata banyi to initiate team midfield to strengthen team one team sai ere better than it was ebinte bibinde bune bikoro tonto atemete kola as players to kabatega ki season bune go chaka make sure you are prepared enough for the team again to gyoka ge to chanda finances yese okugura ebinto bune goalkeeper's kit is very expensive around 150,000 a goalkeeper kit again to keli a uniform ekwendeli ya yengi maiga is around 100 that is the cheapest so buna into sai etogotumia ya Kisii University juu togo chesa na barabu so tuna request tunatumia yao juu ntora ike level turanyare ko igorera but kitura nyoro monto we will appreciate very much otera ganteke konde biro bya kirenda ganenda kengana kiora tebese bali bakore tivoni ya gwetera Ndizi TV gwetere kamera so esi bali baturigereti ntutogoteba ng'iki ni club kyankaga gego tema go improve
ndo vijana nka gokonye vijana mbagende simia darati mbaende si usherati itotete tolete vijana byonsi amo abana aba bakaba kebuna abana ba primary to akwanire nechi primary eberega within the community totete to initiate hockey in the community in that in the long run totwala strong team from Kisii eba powerhouse for hockey ikina kinda atebe alafu dende bali bande bonse bakwate interest na hockey na bogo cha cardinal any day weekday from saa 4 Kimambi paka saa 7 no tuli togo train. If you want to join ayenchu na batogo ko welcome onye tobu artist stick yo gutumia esiboni ganchiro extra na batogo ko ochiese na into na batogo kufundisha rules 1 and 2 na yegerere ndio ogoke onde nero uratake go to support nto kwanga na bogo choto tebi bunuta itonye gutaka tumaji na aya tobe one team we are always welcoming. Mbia mono na all the best machabere na Alberto Mausari korwa seti ya Kisii FALCON Hockey Club tabe to kufana na omo kwati nde korwa iga batebi ya mange igore ya club yake na kiritora akore ndo tosire hockey aiga sorongo rwa Gusii. Asante sana serita Uncle Paul Maria mchezo yoki kintu kyangu sete mumuro minto ko Tadius kumwagerambu ya mana sana ile twalengeka haka mboli kona manyire skuru ngochi ya high school ya mboli mchezo kiora chocheza nje mbona kawaida ngote moyo ni ngoyongeze tokana hakandenga komando mchezo liwa bantaba ke hanganjugo no rolio ya kante inoki korweli bono kana sote na joine dikari no lutunga lituguli tangani na jete ngasogeti na kia gerto no ngangia kucheza koru 2011 ono kule nteki ya sana ikirabone gora seti ya Kisii FALCONs korende ira ni goba ingomanya ni mete ngobati mali chiko soli yechi aye kwa chibaite gotera se school na twati ko soli yechi school chia hockey chiko gendera kimana kero moja baba tichia NSMA ya Kisii County Nyamira Nyanza kerira tebe igoro ya hockey match secondary chaitu mwana iga ime ya Kisii na Nyamira. Okay, asante ni swali mwana county Nyamira hockey teyo buyeyo kaunti ya Nyamira nja lengo nyansio ngonja bwate na kia bunyuru miaka ya kale 2014 iga lakini asaboni iga Nyamira kaunti bwati yoki by the way school korukana nya baiseke barumbanya gutwara timu Kisii county chiskuru nchi sameta ani sameta nja bwate Nyamagua bone gari okindo ne bwate Kisii school Cardinal Lotunga Kereri na Nyabururu nere kurukwa Michael na Nduru na Nyabigena chiskuru Kisii county njibwate team but asabo emecheza yaerete mwaka oyo first time Cardinal Lotunga ya beta number 2 alafu siku ya cheste buyan lakini masene ikababua Ete no mugwatani ohoki koru Kisii na no club gioka to gwate korwaiga timaiti no nkimoro chimora kore erinde chiskuru chimochiko ya mameka kare chiko sori chiko chaka goseka kia recruitment naki erinde tutwaro boro so buya Gusii foundation ya hockey ya Gusii ko bwati chiskuru chire Gusii tima timo chano chia twara na bokwerwa ndo chiko konye tuteba banafuzi be skuru gete lakini no genda na mubu na yo mo as a normal person na bogo takasa mo appreciation lakini as for me nkora ratole some good players na to bwana tu abakwanire kero kimechezo una Nduru tu abakwanire kero first half was okay to what quarters 15 each quarter kere quarter ya ile mtoko ntobate ya twali ra no muyole okora cheseiga na bora koliki na bora konye team so we picked those some of the good players abande mbara iga babe batoto iga mbali geti iga ono na bo recruitment abo no kona ngoro yomo aso yomo igo asichukuru nteki sana se awata ni wechi sagara libatorete ya 7 liga mbuya ko moika abantu buna banya buna bu stakeholders wechi ko soli bune chiga
buya mwava ikange na kuruse timu ne yewata abantu bakosoria si league bamaito manyo bonge skulu cheto chonse pe timwegi mereri wetera sports department chaino tiganga kiye chikasoro chiko ikange mwanya oroyo mokoro waige ogenda skulu geto mokoro waige ogenda skulu gete timu ejanya na kabachi kwegeli kubuya na muko batiga igo egasi yaba kore ne gasi bare na barabu erinda chikasoro chikine sengenjo enkoyo yabere gotwara timu chinge ko ndeke chikasoro bune chiga timu na kurugusi kurunyamiro kore buya utware gosoro bune yayiga nole shwa no enda sechiza mo chiri ya regionals kero konyara kaboko be komoke kuna tokera korubesa ngondo chebiro betu ya chire sana timanenu amarraino bune club asama tukalebosio narari amore se club gitu tutaye tutware vijana abanga ase timu yetu na aseboniga we aspire to go to the Super League. Yeah, tutukaliti kwanza buna wantu tutukaliti league match yamo itosa banya saa tokon tobwe tokobwa we will go to the playoffs next year February. Tonya to sanya saa tokonya tonya to Super League. Koro Super League na utokoranga ki tokuskana ndo kuchia se kiwango kende ikikere Premier League. Yatokero muraga ni korwa county government ya Kisii wetera chigosori. Na uto bokonyi bokeiga obokonyi tutagete nabo county ga tokonya ase ebesenkigo bokonyi bondo bwensi korwa ase county ndo lebo facilitate players ekerto kwanda isiko mormoso Nairobi kerto kwanda ro nabo to egotokonya advice kiora ese omwana koreti boni yagwetere TV ya Ndizi TV otebiro wanchira gosori ya hockey advice kiora yale koba koma kurire kamera. Okay, advice nda omwana wanchiro mchezo hockey no linga kagosoma egente gitangero kyo ogosoma kwintu gitangani alafu after that hockey comes number 2. So and again kogosoma nanya sana nasaka okonyo onyo aliko gweta bado na bako konya wega gitinaro onyo aliko na wiri ochubusio wega ndemo sana na all the best na wona konyara kwa kwenda asamero ngoja ndiko ba join boni igavera munda ndiko join. Asante sana mancho maria nara mange twe manyire igoro ya ego story ya hockey osori bwataba ko story buna venko yo 10 memo 10 sense mende bagenda tena maigeli aiga wetera omoroberi bwe chiko story na onde bwensi wanchite go story ya hockey na boyara kwa ko baikera aiga sense mo ya Cardinal Lotunga Mosocho bwegere na barabu mbara se league na obokonyi buliraga koba mbetale koba gokoba erinde ego story ya hockey enyare koba ke goska usono no moroberi bwe chigo story buna butemene chende mo Steven onyora gwetera ndemo Steven captain 001 since mo chiricha Facebook ensemo area Facebook Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net como sageti wono Dera pita katikati pivo todera. Niko. Nice odera. Dera. Hapo sawa. Mnyana baba. Kama lucky.